Jules ramena contre lui les pans de sa veste qu'une brise légère faisait voleter. Dans la fraîcheur matinale, la brume peinait à se dissiper, s'attardant en épaisses nappes fantomatiques que le vent faisait onduler doucement. Le jeune homme redressa la tête et s'engagea lentement dans l'allée en silence. Lorraine l'attendait un peu plus loin, sublime et pétillante comme à son habitude. Elle se tenait immobile au milieu d'un parterre multicolore de fleurs, une splendeur parmi les splendeurs. Malgré le brouillard, Jules la distinguait clairement. Dans la pâleur humide de l'air, elle semblait rayonner. Assise de trois quarts, il la voyait presque de dos. Elle était occupée à humer un bouquet composé de fleurs à clochettes vermeilles et aux feuilles vertes et argent, enchevêtrées de tiges violacées au bout desquelles se balançaient de minuscules grappes de pompons couleur anis. Jules devina sur ses traits radieux la plénitude et la sérénité. La vision fut si intense et si belle à la fois qu'il sentit son cœur se serrer. Il inspira profondément avant de reprendre sa marche discrète, dissimulant derrière la manche de sa veste la rose rouge qu'il destinait à Lorraine. Il avançait à petits pas, sans quitter des yeux celle qu'il aimait de tout son cœur, la femme de sa vie, son âme sœur, une fleur parmi les fleurs. Aussi loin qu'il pouvait se rappeler, elle avait toujours adoré les fleurs, les plantes, les arbres. L'univers végétal la fascinait par sa beauté exubérante, ou au contraire rudimentaire, par sa diversité innombrable, son énergie terrienne rassurante et son immobilité silencieuse apaisante. Depuis toute petite, Lorraine s'était nourrie de sa majesté, sa poésie, son langage, ses parfums, ses textures. Elle avait grandi dans ce monde unique et merveilleux, fait de racines nourricières, de bourgeons éclatants, de pétales soyeux, de couleurs infinies et d'odeurs enivrantes. C'était sa passion, une passion si dévorante qu'elle avait décidé, après ses études, d'en faire son métier en ouvrant sa propre boutique sur les quais en bordure de fleuve. Quand il avait aperçu cette jeune et jolie vendeuse aux cheveux flamboyants, alors qu'il recherchait un bouquet original à offrir à sa tante pour son anniversaire, Jules était aussitôt tombé sous le charme, comme envoûté. Il ne pouvait plus désormais s'éloigner de la belle, ni la perdre de vue sans en éprouver un troublant malaise. C'était une attraction magnétique, magique. Lorraine. La réciproque était tout aussi vraie, et très vite, les amants s'étaient résolus à passer ensemble tout leur temps libre, partager leurs loisirs, leurs idées. Très vite, ils avaient commencé à conjuguer leurs projets, accorder leurs rêves. Moins d'1 an après leur rencontre, Jules lui demandait sa main. Évidemment, elle avait accepté sans même réfléchir. Le couple s'était alors installé en retrait, à la campagne, pour vivre une histoire d'amour magnifique que peu d'hommes et de femmes peuvent se vanter d'avoir connue. Une histoire d'amour simple et authentique, rythmée par les saisons, en communion avec les éléments, une histoire d'amour paisible dans une petite maison flanquée d'un adorable jardin paysager et d'un verger luxuriant avec des poules et des lapins. Jules sentit sa respiration accélérer au fur et à mesure qu'il approchait de sa merveille. Il ralentit et s'arrêta à quelques centimètres derrière Lorraine, qui ne parut absolument pas consciente de sa présence. Il chuchota son prénom, mais elle ne l'entendit pas, tout absorbée qu'elle était par l'admiration du bouquet qu'elle agitait avec délicatesse sous son nez exquis. La brise se renforça un bref instant, soulevant des relents de terre humide et d'eau croupie. Un vertige soudain s'empara de Jules. D'abord légère, la sensation se fit rapidement plus puissante, plus pesante. Il ne la connaissait que trop bien et savait parfaitement ce qu'elle annonçait. À l'instant où il approchait la main en direction de l'épaule chérie, des tiges végétales d'un vert profond et des rameaux bruns jaillirent par dizaines du torse de Lorraine, émergeant du milieu de son dos et serpentant tout autour de son corps, depuis ses jambes jusqu'à son cou, l'enlaçant jusqu'à la faire disparaître sous des couvertures de feuilles dentelées et vernissées et des chapelets de fleurs de toutes formes. Le mouvement de Jules était suspendu, tandis que la jeune femme assistait à sa propre transformation d'un air amusé, sans avoir la moindre conscience de la présence de son époux. Puis, comme à chaque fois, l'image de la Lorraine végétale s'effilocha à la manière d'un nuage chassé par le vent, pour finalement se dissiper
dans le néant. Et comme à chaque fois, les doigts tendus et tremblants de Jules terminèrent leur course dans le vide. Il ne s'y habituait toujours pas. Il lui fallut plusieurs minutes avant de revenir à la réalité. Si dure, intolérable. Il répéta encore une fois le nom de sa bien-aimée, un peu plus fort, avant de lui dire à quel point il l'aimait et combien elle lui manquait à chaque seconde qui s'écoulait. Lorraine. Son absence lui était insupportable. Le cœur de Jules se figea. Un poignard invisible venait de s'enfoncer dans son ventre, triturant avec férocité ses entrailles meurtries. Le teint olivâtre, transpirant malgré la fraîcheur humide du matin, il expira tel un mourant. Quelques vifs sanglots le secouèrent pendant qu'il songeait à tous ces moments envolés, définitivement perdus, et aux autres qui n'existeraient jamais. Il se raccrochait de toutes ses forces à cette histoire d'amour qu'ils avaient cultivée comme un jardin précieux, mais qui n'avait pu survivre à la maladie, telle une fleur trop fragile. En 4 mois à peine, un cancer du pancréas avait emporté Lorraine, une évolution fulgurante de la maladie contre laquelle tout combat semblait perdu d'avance, tout espoir impossible. Lorraine. Elle qui avait toujours vibré avec tant d'énergie et de générosité, semblable à une fleur solaire, divine. Toute sa vie, elle les avait plantées, arrosées, entretenues, choyées. Ici, dans ce parterre multicolore, elle était à sa place. Depuis son départ, elle continuait toujours de les faire pousser et de veiller à leur bien-être, mais à présent, c'était elle le substrat, c'était elle la sève de vie. Elle rendait aux fleurs ce qu'elle lui avait toujours donné, l'amour, la joie et la vie. L'équilibre et un juste retour des choses, pensa Jules, en sentant des larmes rouler sur ses joues. Il les essuya d'un revers de la main avant de s'accroupir pour déposer sa rose au pied de la stèle de marbre, juste à côté du médaillon en noir et blanc sur lequel sa femme souriait pour l'éternité. Dans le même mouvement, il cueillit sur la tombe colorée un fuchsia. Cette variété s'était mise à croître là spontanément et en grande quantité parmi d'autres depuis que Lorraine avait été mise en terre. Puis il porta doucement la fleur à ses narines. Sans aucun doute, il reconnaissait son parfum. Oui, c'était bien elle. Il respirait Lorraine. Lorraine. Le cœur empli d'amour, Jules lui fit une dernière déclaration, assurément la plus ravissante et la plus poignante de leur relation. Avec un mélange de ferveur et de trac, il lui renouvela ses vœux. Chaque mot murmuré, chaque syllabe était une offrande suprême au son cristallin de baiser qui se détachait et vibrait dans le calme ambiant avec la douceur d'une caresse. Lorsqu'il se tut, le silence retomba, perturbé seulement par les variations de la brise, les gazouillis des moineaux qui sautillaient dans les arbustes et les cris lointains des corneilles. Jules prolongea l'instant, savourant les secondes, profitant des minutes, encore et encore. Son temps de recueillement achevé, il se redressa et fit demi-tour, s'éloignant à pas lents, discrètement, de la même façon qu'il était venu, cette fois pour regagner le monde des vivants. L'heure avançait et le soleil timide commençait à ouvrir de fines brèches à travers la brume. Pressant avec dévotion contre sa poitrine la petite fleur qu'il avait ramassée, Jules franchit le portail du cimetière et traversa la route sans prêter attention à l'utilitaire d'un fleuriste en livraison qui surgissait du brouillard à vive allure. Le conducteur n'eut pas le réflexe de freiner. En une seconde, le corps disloqué du piéton fut projeté vers le ciel. Son crâne fracassé libéra une pulpe grisâtre et rouge qui se vaporisa dans les airs en un nuage organique rosé. Le sang jaillit de son flanc arraché et des milliers de gouttelettes retombèrent et se dispersèrent sur la peinture blanche de la fourgonnette en brillant à la faveur de quelques rayons solaires, comme autant de fuchsias pourpres aux clochettes étincelantes.